Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu seluruh yang hadir, yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutoa tu nipakala'birikku ngaseng, Pak Desa, Pak Imam, Pak Lingkungan, ya, insyaallah tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh perempuan, tokoh pemuda, dan tokoh bangunan. Tenaja tokoh bangunan. Ya, insyaallah semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anne bangngia bangngi maka tallu nia' nammoterang nai arenna? Sulaiman Deng Nai dalam usia kurang lebih 76 tahun. Jadi sebenarnya kammanne Pak Ibu Den, anne almarhum Deng Nai tau lesso pammantanganji. Lesso pammantanganji, pindah alam. Kekatte ngaseng anne niaka hadere' Pak Ibu, termasuk batanna kalengku, battu ngasengki ri se'rea alam nikana alam arwah. Alam atau nia' anrinni battu ri alam gaib? Lammotereka. Sama-sama dari satu alam, namanya alam arwah. Dari alam arwah ini, napalessokki Allata'ala mange nikana alam rahim. Ri battanna yamma. 9 bulan 10 hari, 9 bulan 10 allo lalang ri battanna yamma, napalessokki seng Allata'ala. Jo, berarti to lesso jaki. To lesso pammantangang jaki. Anne Deng Nai, kalenna jinne nitambungi, kana jinne kalea labotto. Tapi ruhnya tidak mati. Iya, a'lesso pammantangang. Alam apa arenna? Dari alam dunia pindah ke alam barzah. Apa itu alam barzah? Alam yang tidak bisa ditembus. Tena kulle nia' mange kecuali orang yang meninggal. Tuh. To lesso pammantangang jinne almarhum Deng Nai. Ikatte ngaseng niaka hadere' termasuk kalengku pasti lamminawangki siagang Deng Nai. Tenana ji naisseng kana nai riolo lamminawang. Inakke ka ri boko. Ngapaki? Mallaki mate? Ngapa nia' masker? Jadi punna malla' mate nampa masker, berarti mallaki ri corona. Mallaki ri corona. Allahu Akbar. Punna nakke nikuta'nang, "Ustaz, mallaki mate?" Oh, sanna' mallakku. Subangngi dari Merauke, a'ri'baka podeng mange ri Tanah Merah. Injo ri Tanah Merah pesawat ca'di nipake untu' baling-balinga. Antu punna tea tapputara baling-balinna, naungki rongang putaraki nampa. Bayangkang antamai ri rambanga, na tuli magio'na, ada, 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 saking mallakku mate. Ia ngaseng doa kubaca. Kecuali doa makan. Punna kemeare la tassambang. Apa kukana, "Oh, Karaeng, tenaja nakumalla' mate. Ka punna ero' nibubu nyawaku, bubu memammi, Karaeng, yang penting tena kumantu ri pesawat." Ada, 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 kammattu lagi ri ranjanga nakodi kasia'na. Apalagi nakana ri pesawaka. Apa kukana, "Oh, Karaeng, ero' tonga' mate kammanne mantan Kakandepakna Sinjai, Pak, di Masjid HM Asyik ri Pettarani, sementara sujud terakhir sholat Jumat nammoterang." Iya. Karena mudah-mudahan kulle ngasengki mate kamma injo. Amin ya rabbal. Sidi minggu le'ba'na kajariang kamma injo, anak muda seng menyusul, sementara sujud tongi namate. Gara-gara ngalle dui' cilingang. Ammakkala tongi nyonyaku, kang kuerangi. Anjo anak pertamaku. Le'ba' tongi ba'liang angngapele' ri pesantrenna Ustadz Khumaidi. Kana ijari injo ruai anakku angngapele'. Ya, se're berupi battu ri Jawa ngapele' iya, jari kana motere' ko mae anrinni ngapele' podeng. Jari alhamdulillah, nia' ngaseng. Se're mami ri Jawa baine, tololongku. Umuru' 6 taungi nakuerang maing juring. Anne lakupoterangi mae, nampa kusuro tongi ngapi lanri passansai na nakudia' nia' naung senre takalar. Karena iya tambami 30 juz, baca kitab gundul kia sedeng ri Maros. Iya, kitab gundul, jo tenaya barisi'na. Jari, anne anakku poreangang mami na nakke. Mingka kubeta sike'deki iya, kabodo-bodo nakke nampa tinggi. Bapak Ibu seluruh yang hadir ya, insya Allah dirahmati oleh Allah. Yang selanjutnya, Pak Ibu deh, tea maki lannasa' dudu punna nia' tau mate. Biasaji. Kan iya biasa tau lannasa', "Ustaz, kasilalonna memmempo ngapa nakkulle mate?" Oi, tau tallasa' e. Ka le'baji napau Ustaz ka malam pertama, malam kedua, apa nakana? "Kullu nafsin dha'iqatul," setiap yang bernyawa pasti akan mati. Jari punna tau tallasa' ja namate, tea maki lannasa' dudui. Rampi ballaka lannasa'na. Apa nakana, nakana Ustaz? Katte ceramah na malam ketiga, mana naik motera, nakana bainengku, "Lannasakku kau." Kuana, "Apa nilannasa'?" Nakana, "Silalonna sassa nantama ri kamaraka namate." Kuana, "Katte maki lannasa' dudui, antu paralluki kalannassang punna silalonna mate na nia' sassa." Ih, mana nakke lari ja tolo. Inai lammantang, ka punna silalonna ja sassa namate. Kutireng mae ri Allata'ala, "Innalillahi." Kattenne battuki ri Allata'ala, siagang lammotereki mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tette siapami? Ika tena tompa nakukana lammari, akkuciniki. Katte kasa. Erokkuji kutananga tette siapami? Sagia tette siapa anne ceramah? Hah? Mingka tanyaki ammenteng mempo sagia tette 12? Natanyaki mempo ikatte nakke lammotereka. Inai lammantang. Tola mate me. Na tena pani siapa nisika'dorimo. Katte kacigorota ka'doro nakke bitisikku. Ngapai kanre Jawa tenapa naka'doro? Nakassi ka'doro tommi. Singkatji lakupabattu anne. Tena sallo dudu, kabella dudu naung ri Pallangga. Ah. Baik, Bu, mudah-mudahan niaki ri tanda-tandana almarhum Deng Nai deh, lakupabattua. Tabe', pammopporanga. Nia' lalang ri se'rea kitta' kubaca, nakana punna eroki angngassengi matena tau baji', pertama perhatikangi ri abanna. Assuluki riti sissongoka ri abanna. Sike'de'ji. Tapi tea mamaki niciniki angkana songoki abangku na nikana lamate minjo rate. Teapa. Akkuta'nangi sahabaka, "Ya Rasulullah, angngapa nassulu' songoka ri abanna? Apa nagaukang ri wattunna attallasa'?" Nakana Nabita, "Tau kammaya anne tu baji' su'ju'na. Tu baji' su'ju'na ri Allata'ala." Tapi pammopporanga deh, kemae masigi kanrini. Rakkang. Tabe' pammopporanga, siapa tau ammukong membara' nia' tau rajing mae ri masigika, namate, natena nassulu' songoka ri abanna. Teki salahkangi ia, te tongki salahkangi haddeseka. Ko intu tu sambayanga rua, Pak, tapi pammopporanga deh, nia' tong entengang, nia' tong gaukang. Kerea battala angngentengang apa anggaukang, Bu? Punna nia' ngasseng jawabki, kupalampa ri Makkah. Punna mampu. Mampu tompai. Eroki tette lampa ri Makkah ka? Ero ngasengki tette lampa ri Makkah? Eroki? Amalkan inne, tiap malam Jumat baca surah Yasin lima kali sebelum tidur. Malam Sabtu surah Al-Waqiah tiga kali sebelum tidur. Selama sitaung nibaca, natena lampa-lampa ri Makkah, tambai surat tanah. Dattara maki, insya Allah. Tena ngaseng napele. Oi, teai antu doe' jalang palampa tau ri Makkah na teai. Oi, kade doe' jalang palampa ri Makkah, tabe' Pak Ibu, kemae na kemae langngalle doe' nakke kodong untu' lampa ri Makkah. Iya. Cuma karena Allah yang panggil, Rasulullah yang ngundang. Jari punna muko membara' nia' angkuta'nangki, "Woi, ambe' lampa umroh, ambe' lampa haji," teki angkana, "Eh, kemae langngocci doe' bura'nengku," berarti pakocci-kocci doe' bura'nenta. Angkanaki, "Insya Allah, punna nakioka Allata'ala." Teai doe' jai, Pak. Ih, kiassenji kapang Haji Cici anne ri Mangkasara, ri Limbunge. Injo pengaspal jalange. Bayangke subangngi angkala siagang a'lampa haji. Siapa nabayara beliau untuk lampa haji? Sembilan furoda yang percepatan itu, 950 juta nabayara. Tena lampa-lampa ri Makkah. Teai doe' jai. Kerea battala angngentengang apa anggaukang? Lo? Iye, anggaukang. Ne, ana'-anaka. Ana'-ana' ngasseng tonji nagaukang. Ana'-anaka kulle tonji nagaukang, nacini' amma'na ammenteng rokko su'ju', ana'-anaka kulle tonji. Yang battalaka anne angngentengang. Iya. Punna eroki angngasseng kereang gaukang kereang ngentengang, pattemaki mae ri masigika anciniki angkana pore sambayanna? Belum tentu. Iya. Manapa naganti kalenna angkana assulu' antama ri masigika punna assulu' na nacarita ija taua. Nampa punna nacalla taua kateami limanna anju'ju', muncinna maneng. Biasa injo kammaya. Itu ianu, nakana kiria kan. Karena cini' nakke tau kamma injo se're mami doangangku, karaeng putira lalo muncinna. Tena namotere' muncinta natapako rasa ilahi. Manapa naganti kalenna assulu' antama ri masigika punna tammarija nacarita kakodianna taua tabe', tenapa naentengi, naentengi tu sambayang, nampapi nagaukang. Manapa nanae' naung ri butta Makka, Pak, Ibu, punna niija sipattampona, tenapa nanaentengi sambayanga, nampapi nagaukang. Jari punna eroki angngasseng kana kereang ngentengang kereang gaukang, pacciniki mami gau' allo-allona. Punna baji' kana-kananna mae ri paranna rupatau, tena tammari nacarita taua, tena natammari napakkanai taua, tena nazolimi taua, tena napanggaukang sala. Iaminne nataba ayat, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Situjing-tujinna sambayang antu napakabellaki. Jari teai kaleang pakabellai, Pak. Ka punna nakke lampakabellai, nai tau tea ri cewe' ga'ga. Nai tau tea ri bura'ne gammara'. Cuma ngapa injo nanibatasi? Karena niki sambayang anjagaiki. Jari teai kaleang anjagai. Sambayang anjagaiki. Iaminne matu-matunna sambayang. Iya. Allahu Akbar. Iya, benar kiangngassengi angkana kerea tungngentengang, kerea tunggaukang, ciniki gau' allo-allona. Nahargai paranna rupatau, pejabat nahargai, rakyat biasa nahargai, orang kaya dihargai, orang miskin dihargai. Iaminne nataba, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Situjing-tujinna sambayang napakabellaki battu ri gau' salaya. Tapi bajikangang tonji injo gaukang sambayang daripada tena mantunna sambayang. Poi katea maki angkana tu tenaya tu sambayang, tu tenaya nassambayang, tu sambayanga lagi nania' ancamanna. Tu sambayang anjo, apalagi punna tena mantunna sambayang. Apa nakana Allata'ala lalang ri Kuranga surah Al-Maun? "Fawailul lil musallin," cilakai tu sambayanga. Je, tu sambayang lagi nacilaka, antekamma anjo tu tenaya nassambayang dende. Kerea nataba, "Alladzina hum an sholatihim sahun." Dia lalai dalam sholatnya. Dalam kitab Al-Kabair dikatakan yang termasuk lalai dalam sholatnya tammaria natunda-tunda wattu passambayanganga. Balluhuruki tau ri masigi kana-kana seben, seben pi. Sina-sinampe pinjo. Kuta'nangki le'ba' ngaseng maki sambayang, sambayang Isa. Injo le'baka. Mingka injo tenaya. Biasa kan nia' modus kammanne nakana dede, ammotere' pa tassia de nampa sambayang Isa. Motereki tassia. Erong ra'ba-ra'ba, nakana ra'ba-ra'ba rong de, ka injo ustaz ka sallona carama tallu nabahas, nakke ngaseng nataba. Ambangungi tette siapa? Tette 1. Apa tidak boleh sholat Isya? Boleh. Yang penting tenapa nantama waktu subua. Cuma ini kategori menunda-nunda waktu sholat, lalai dalam sholatnya. Oh, tapi di pammopporang, pammopporang kasa-kasara ini. Naga suruki engko kamma carama. Eroki angngasseng passessana injo, Pak, Bu. Eroki angngasseng passessana injo tau sambayang, tapi natunda-tunda wattu passambayanganna. Eroki angngasseng. Iya, tabe', pammopporanga, ri jamanna sahabaka, teai ri jamanna Nabita. Jamanna sahabaka, nia' tau lolo moterang. Ri wattunna moterang, dae-daenna injo bura'nea ampasosoki naung ri kali'bonga. Ri wattunna napasoso naung ri kali'bonga, tena nakasu'mangi angkana nia' doe'na ri koccikang dallekanna ammattung. Mattungi naung, tena nakasu'mangi. Le'baki natambungi, motereki ri balla'na, naboya injo doeka. Kemanne doekku kuboli. Boya ri lamarina tena, naboli urunganna kasuru'na tena, lanri balla'na tena. Maka kemae, sallopi nampa nau'rangi, karuempi nampa nau'rangi, nakana, "Ri koccikang dallekangkuji injo kuboli. Kira-kira injo rattunna kupasoso andikku, nammattung." Lantang bangngi mae nabongkara' kuburang. Nabongkara' injo kuburang. Nampapi sa'genga injo ri papanna injo sollanna tena nammattung anjo naung buttaya, papang pengalasna. Tiba-tiba mamo injo papanga bergeser, nia' mamo pepe' a'rimbola. Rattunna rimbola, nalle natambungi motere', nampa lari mae ri amma'na ngngaruka tojeng, "Oh, amma', dosa lompo apaka nagaukang andikku ri wattunna attallasa'?" Nakana, "Ngapaka?" Nakana, "Battua ri kuburanna ka kuboya doekku, kuperkirakan naiki rawa, amma'. Mae kubongkara' kuburanga, tiba-tiba mamo nia' pepe' rimbola. Anjo bambanna, amma', tena le'ba' kurakasia', bambang sepanas ini di muka bumi." Nakana, "Tena areja antu doraka dosana andi'nu, baji'ji antu andi'nu. Baji' mae ri parannu patau, rajingji puasa, tenaja napacalla-calla, tena tonja napagosip. Iya, rajing tonji sambayang, cuman apa, Ma'? Tammarinnaji natunda-tunda wattu passambayanganna." Hal ini dilaporkan kepada salah seorang sahabat. Apa nakana sahabatka? "Saya pernah mendengar Rasulullah mengatakan, salah satu penyebab orang dibakar dalam kubur gara-gara suka tunda-tunda waktu sholat." Tuh. Di juz 5 lembaran terakhir, napale'ji kapang, Ustaz. Ternyata injo tau tammarina tunda-tunda wattu passambayanga dikategorikan dia orang munafik. Apa nakana Allata'ala di juz 5 lembaran terakhir? "Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila shalah qamu kusala." Sitojeng-tojenna tau munafika antu nakana kalenna natipui Allata'ala, padahal ia tonji ntipu kalenna. Punna mentengi sambayang, berdiri dalam keadaan malas. Bukankah orang tunda-tunda waktu sholat orang yang malas? Ya. Yura'unan nas, assambayang ero'naji nicini'. "Wala yadzkurunallaha illa qalila." Tau kammaya nisike'de' pangngu'ranginna ri Allata'ala. Itu dikategorikan sebagai orang munafik. Tuh. Bu. Bu. Apa nisannang kamma ngaseng? Eroki angngassengi passessana tau tena nassambayang? Eroki? Ngapa didodong kamma ngaseng? Eroki angngassengi, Bu? Ini agak kasar gini bawaku kapang di pammuporang, pammuporang apa, Ibu, de? Tabe', tabe', le'baki allangngere' kongkong lantang bangngia la'bu piraunna. Bedakangi pilollonga siagang piraua. Antu punna pilollonga, ong, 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 anjo pilollong, anne piraua la'bua. Persis. Angngapaka nanicontoh? Astagfirullahalazim. Ih, kare. Tapi ini pammopor. Tena kusuro contoi, dende. Katte kapang anrinni mae, Bugisi Mangkasara, jadi allangngeretta kongkong kamma injo apa nikana, ciniki setang. Deh, naciniki karaeng. Padahal injo dalam hadis qudsi injo kugappaya, kongkong appiro kamma injo tena nacini' setang. Allangngereki tu nisessa rau ri kuburuka gara-gara tea sujud mae ri Allata'ala. Apa nakana injo kongkonga? "Oh, Karaeng, saya bangga jadi anjing. Saya syukur jadi anjing." Apa nakana injo kongkong? Nakana Allata'ala, "Angngapa nusukkuru' a'jari kongkong?" Nakana, "Ya Allah, seandainya saya jadi manusia, persis saya disiksa dalam kubur gara-gara teaku sujud mae ri Katte, Karaeng." Toh. Apa nanibanggakan ite sambayang? Hei, Bu. Aduh, ri allo ri boko rupa-rupa jawabanta, Pak, Ibu, punna nakuta'nangki Allata'ala. Karena yang pertama dipertanyakan di yaumil akhir apa? Sambayanta. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yaumal qiyamah shalah. Yang pertama uru-uru napakuta'nang Allata'ala sambayanga. Napakuta'nang Allata'ala sambayanga. Ri allo ri boko nakuta'nangki, "Eh, angngapa kau nutea sambayang? Ngapa kau nutea sujud mae ri Nakke?" Apa jawabanta? "Oh, Karaeng, kalumanynyanga. Sibuka angngurusi pa'barang-barangangku. Sibuka angngurusi ka'deku. Tenamo kusempa' sambayang, tenamo kusempa' sujud." Apa nakana Allata'ala? "Weh, kereako kalumanynyangang ikau apa Na'bi Sulaiman?" Anjo pakkalumanynyanganna Na'bi Sulaiman, Pak, pekarangannya 1 hekto, kerikilnya emas. Ya. Tenapa kapang mae ri Indonesia kapang dia, karena pekarangannya 1 hekto, kerikilnya emas. Iya. Saking kalumanynyanna Na'bi Sulaiman, le'baki mangadu mange ri Allata'ala, nakana, "Oh, Karaeng, ri tompo'na anne linoa nakke paling kalumanynyang." Nakana, "Cocoki." Atas pemberianmu, ya Allah, saya kaya." Nakana, "Betul, Sulaiman, tapi teako tampoi di." Nakana, "Tena, Karaeng. Erokkuji pala' ri katte, Karaeng." Nakana, "Apa?" Nakana, "Eroka ansare kanre ia ngaseng mahallo'nu niaka ri tompo'na linoa." Inenrini kalumanynyang naero' assare se're lengkese'. Sare kanre. Nabi Sulaiman sibatu lino. Apa nakana Allata'ala? "Silakan, Sulaiman. Kusareko izin. Kerahkan semua pasukannu, apa boya kanre. Kusareko tallungallo." Begitu 3 hari, apa nakana Allata'ala? "Le'ba'mi, Sulaiman?" Nakana, "Le'ba'mi, Karaeng." Nakana, "Se'remo rong sare kanre die." Nakana, "Apa injo, Karaeng?" Nakana, "Iaminjo rong jukukku ri dasar laut, ka nikana ikan nun. Iaminjo rong pakanre." Apa nakana Allata'ala? "Nun, naik ke permukaan. Ada tambahan rezeki dari Sulaiman." Na apapi sikali ca'manna ikan nun, habis terkuras hartanya Nabi Sulaiman. Apa Nabi Sulaiman tidak sujud karena kalumanynyang? Sujudnya sangat luar biasa. Ikatte kodong sipa'gang taua. Na apapi sikali pakkalumanynyanganna tampona ta'lewa'-lewa'. Manna memmalli juku' napake ngasengji cincinna. Siapa injo jukutta? Keroki nicinna cai bulaenna. Balli sipabalu juku' ka nia' gigi bulaenna, nakana ngaeka. Apa injo katte nipattombo-tomboang deh. Ya Allah. "Woi, kau yang apa nute sujud mae ri nakke?" Nakana, "Oh, Karaeng, kasi-asia. Sibuka boya pappidalle'nu." Nakana Allata'ala, "Kereko kasi-asiangang ikau, apa Nabi Isa? Nabi Isa di atas gunung 300 tahun. 300 tahun, Pak. Leko-lekoji bawang nakanre." Apa nakana Nabi Isa? "Kujadikan langit sebagai atapku, bumi sebagai lantaiku, telingaku kujadikan sebagai bantal." Apa Nabi Isa tidak sujud karena kasi-asi? Sujud. "Oi, kau yang apa nute sujud?" Nakana, "Mengerti jaki intu kapang, Karaeng. Garringa." Nakana, "Garring apako?" Nakana, "Garring dispenser." Biasa injo dispenser ka bambang dinging. Nakana Allata'ala, "Kereako saringangang garrinnu ikau apa Na'bi Ayub? Pirang taungko kau garring? Siagang apa garrinnu?" Na'bi Ayub 17 taung garring, ia ngaseng kalenna rassi olo. Lilana mami tanikanre riolo siagang atinna. Apa nakana anne Allata'ala mae riolo, "Kaulu, angngapa natena nukanre lilana Ayub?" Nakana, "Tena maki angkana lakukanre, Karaeng. A'reppeseka lagi nakungali-ngali." Nakana, "Ngapai?" Nakana, "Iaminne lilana ampake sabu-sabu Karaeng, makana ngali-ngalika." "Ngapa natena nukanre atinna Ayub?" Nakana, "Oh, Karaeng, tena maki angkana lakukanre. A'reppese lagi nakungali-ngali." Nakana, "Ngapai?" Nakana, "Oh, Karaeng, nisare lagi garring nasukkuru'. Apalagi punna nisare kesehatan." Berapa tahun Nabi Ayub sakit? 18 tahun. Coba. Apa Nabi Ayub tidak sujud? Sujud. "Oi, kau yang apa nute sujud mae ri nakke?" Apa jawabanna? Nakana, "Oh, Karaeng, tinggi jabatangku, sibuk angurus rakyat, sibuk akkampanye." Nakana Allata'ala, "Kereako tinggiangang jabatannu ikau apa Nabi Muhammad?" Nabi Muhammad khataman nabiyyin, penutup dari semua nabi, satu-satunya nabi yang sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad ji. Bahkan Nabi Muhammad, Pak, Ibu, nijamimi pentama ri suruga, na tepa tau sambayanna. Nabita le'baki sambayang, tapi, Pak, Ibu, de, diriwayatkan Hudzaifah Al-Yamani dikatakan, Nabita le'ba' sambayang sikali menteng 5 juzu' patallawara' nabaca nampa rukku. Tapi tena cocok nipake ri lengkese'. Kapang nia' imam 5 juzu', tena maki angkana 5 juzu' nabaca deh. Silawara'mo bawang, kira-kira nia'mo jama'ah menteng tuduki deng imang. Yang takkala menteng mo mai sakeno mate deng imang. Issengi nengkana katte tu battu ri tanaya. Woi, katte maki angkana tu sambayang. Nakke biasa kupauangi janua imam-imam masigi ka punna mae ceramah, apalagi agang-agangku ji imam, apalagi anne turung kake kuana, "Wih, manna mamo injo nabaji' tajwidnu, baji' lagunu, te tommo ko sallo dudu punna sambayangko, ikau ri dallekang anyamangko, kau tuli mappota-potainu tapi ri bawako taua." Ka menghayal. Iya. A'rupa-rupami ninawa-nawa, ngapa itu narukku, ngapa deng imang nakammanne, na nia' urusangku. Te maki sallo dudu, ka sanna' tonga anjo nyamanna anjo punna pas-pasang anjo, ero' iji tau nalangngere' laguta, nimmarimo. Anjo punna sisallo-sallo, la ilaha illallah. Salah satu pemotivasi taua rajin mae sambayang barajama, punna tukang azanna baji', imamna baji' tong. Betul apa betul? Betul. Nyamanna tonga anjo punna bang. Makana biasa, ri sumpaeng injo kupauji rawa, kukana, "Oi, punna tenamo injo pembangunan masigitta, tenamo lanibangung, apa injo salana punna sewako imam?" Assewako tukang azan. Nakana, "Ka harus ikhlas, Ustaz, jari imam?" Kukana, "Weh, anjo rate ri Makkah, imam yang paling kecil gajinya itu 200 juta kalau dirupiahkan." Iya. Nyamanna tong anjo punna imang. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Nyamanna tong antu menteng ri boko. Kamma tongi tukang banga, kasewa minjo ana'-anaka, "Weh, bangko nae baji'-bajiki nae kusare tongko. Pammalli apa kantu mae?" Ka nyamang tongi injo tu banga punna pasera ta'do'do'. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mulai gadis-gadis sampai nene'-nene' anynya'ring ngaseng. Inai injo bang? Weh, Deng Haji. Weh, ambe mae ri masigika. Ih, nyamanna. Mingka antekamma pakkasiatta punna le'baki nganre danniare nampa injo banga lobet. Kabajikangang tonji jo kammaya daripada tena tau bang. Punna nakke jallangngereki passami daripada puria sa'ranna tena mae ri masigika. Betul apa betul? Mappuranga di. Irawa injo kupau sumpadeng, kukana, "Ui, teki sambarang suro ne imam. Teki sambarang suro ne imam. Manna ne ustaz memang, teki angkana niciniki ustaz na nikana, 'Eh, barakka'na rong teaki.'" Nakana, "Penghargaan ustaz, kau najaji intu model penghargaan maraeng." Nakukana kamma injo, "Tabe', tabe', de' pammopporanga, tena nia' ngaseng ustaz kabaji' akhlakna." Pammopporanga de', punna nia' ustaz allangngereki nalarro berarti iantu. Ka gampangji. Iya. Yang seharusnya jadi imam itu patanna balla'. Ka punna patanna balla' tidak mungkin laniangka' jari imam punna tena naniassengi tu nipapparasanganga. Angkana bajiki sipa'na. Tidak mungkin nanisuro nia' imam punna tena nabaji' sipa'na. Betul apa betul? Jari tena angkana niciniki ustaz, ustaz karunna te, injo kupau sumpangi rawa. Apalagi punna nikana bajunna ja baju pore, bajunna baju koko, nikana ma'nassa ustazan teaki. Bapak Ibu seluruh yang hadir yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Woi, kau yang apa nuteso jo mae ri nakke?" Apa jawabanna? Nakana, "Oh, karing, ga'ga. Battu ri salonga make up." Antu sipa'gang kamma injo punna battumo ri salonga make up, temi ngalle je'ne' sambayang. Nakana, "Panraki ba'ra." Nampa punna ba'raka kakkulle, punna kanynyinga. Kanynyinni tattu. Oh, lala kajanjo kamma-kamma ibu-ibu. Punna injo tonja injo kanynyinna naga'gai, ya wajar lah, karena namanya ibu-ibu suka dandan. Yang parah punna nacukkuru' kanynyinna nampa rateanna napatikungang lappa. Apa tattanjai sincang? Astagfirullahalazim. Nakana, "Oh, iya injo nutea sambayang." Nakana, "Iya, kare." Nakana, "Oi, oi, oi, kiriako gammarangnga ikau apa Nabi Yusuf?" Kenal Nabi Yusuf, Bu? Bu, kenal Nabi Yusuf? Kenalan di mana? Ini bahaya. Tapi masih mending injo Nabi Yusuf. Subangngangang ri apaka injo carama kukana, "Kenal Fir'aun?" Nakana, "Kenal," kua nambe motere. Aduh, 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 kamana Fir'aun? Masih mending Nabi Yusuf kenal. Injo rawa ri Mangkasara, kukana, "Kenal Abu Bakar Siddiq?" Nakana, "Kenal." "Kenalan di mana?" Kana, "Di mall." Pak Abu injo sotta. Na toko bicara mall ki deh, karena nia' kenangan manisku ri mall ka. Ma mall ibu tena kujari balanja. Gara-gara cinika suami istri siraka-raka ri mall ka. Mesrana natoamo. Kebiasaan kan muda-muda iya intu siraka-raka ri mall ka. Karena kepoa nakke kupinawangi terus. Kiri kugassing kanapa resepna ngapa namesra kamma. Paski lassulu ri pakke'bu'na masi ri mall ka, kukana, "Pak, apa resepna ngapa nimesra kamma?" Langsung najanjang, nakana, "Nai mesra?" Kukana, "Ikatte toatamo na bateta siraka-raka." Nakana, "Weh, tea tau mesra anne, kurakaki benengku kaya nalappasa sambarang nabalanja." Kukana, "Oh, dede, bura'ne pampidokang." Biasanya bura'ne pampidokang. Kaya aseng ero antaga lagi doika. Mana urusan dapur, kakasareami injo mae benenta, benenta mae balanja. Susah kamma kanenne, nia' antu doekku boli' na teko jama-jamai kan untuk dioloang antu. Kapau kamma mami injo. Weh, dede. Bu. Bu. Nia' kabura'ne kamma injo anrinni. Tena jadi, alhamdulillah, kamallaki kamang. Poi ri jamanna lagi Na'bia nania'. Istrinya Abu Sufyan datang mengadu kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, injo bura'nengku pampidokangi tena nasare doe' balanja. Apa kalau saya ambil uangnya tanpa sepengetahuan, dosa apa tidak?" Rasulullah mengatakan, "Tidak dosa, yang penting ambil secukupnya." Teki alle ngasengi, Bu, pa'beserang. Jari bura'nenta antama ri WC, paressa dompe'. Nia' 1 juta ngalle maki', sibilangngang sa'bu. Ika secukupna ji. Malli maki' juku' katamba, bakar rica-rica, hidangkan di meja. Begitu bura'nenta battu pasti nakana, "Weh, dede, nyamanna masakanna istriku." Pau tommi kana nyamang mantongi intu punna doe' nilukka. Masih mau ko. Nia' cerita warkop, Pak, ka kungai tongi ri warkop ka nakke. Apalagi punna motereki accarama, sitele-telepon maki' antu. Punna nia' ngaseng maki' akkumpulu', nicaritami mulai haddese', ayat, nibahas, carita pengalaman, termasukmi nicarita, nicaritai anne, bura'ne pampidokang. Biasa, Bu, de, punna nia' toananna bura'nenta, ka kioki mae ri dapurka. "Bu, kopi, nia' toanangku." Nakana tong benenna, "Tena golla." Injo nikana sare doe' balanja. Sallo-sallo nakana, "Bu, kemaemo kopinta?" Nikana tena golla. Takasiri-siri'na anne. Iyo, lassong tamako mae kukandatto. Standby ri bokona gordeng, nakana, "Antama'nu na mae kukandatto." Tiba-tiba toananna ero' dudu ta'mia. Limbanna toananna nakana, nikana tena golla. Nakana tommo injo toananna, "Ika punna tenana ja gollata, teamaki kandattoki." Kasengkaku ji nero' ta'mia dende. Salah kandattoki. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Anjo Nabi Yusuf, Pak, kegagahannya sepertiga dunia ini. Injo gammara'na Nabi Yusuf sepertiga dunia ini. Tapi segagah-gagahnya Nabi Yusuf masih lebih gagah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teka maka gammaranna Nabita, Pak? Nabita dunia beserta isinya. Itu kegagahannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa karena Nabi Yusuf gagah tidak sujud? Sujud. Jari apa nanipattoanni te sujud? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Aku ciptakan jin dan manusia kecuali hanya untuk sujud kepada Aku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama, punna eroki angngasseng matenna tau baji', perhatikan di jidatnya keluar keringat sikit, nakana ritisiki sulu' songoka ri abanna. Itu menunjukkan bahwa sambayanna baji'. Yang kedua,